Peace at last. And guys, Yul and May Edochie marriage and home is restored. Indeed, guys, there is nothing God cannot fix. As Yul Edochie indirectly broke the news to his fans as he officially returned back home and follow May Edochie back on her verified Instagram page. No place like home o. You are indeed the son of your father. Your original home is blessed forever. Wow, guys, this is the best video and the best news you will hear today, being 1st of September 2022. Congratulations to May Edochie and her husband, Yul Edochie, when the devil be wan come try destroy their home. But guess what? God in his infinite mercy has restored their home. Before I go begin deliberate on the issue as e dey go for the internet space, make I throway salute to all my returning subscribers wey don make this channel, Bazi News, a successful one. I don't take your love and support for granted. God continue to bless you all. And if you never still subscribe, abeg, support me, smash on the subscribe button, and remember to put up the post notification bell. Guys, no doubt that since yesterday, everybody dey happy say Yul Edochie refollowed May Edochie on her verified Instagram page. Though May never follow am back o, but guys, everybody dey ask, could it be that the news we are hearing on social media is true? And guys, guess what? Una remember say na just 2 weeks ago, na im this news first circulate for the internet space, how Yul officially unfollowed his first wife. And the same Yul, guys, yesterday don follow im wife back. The most interesting part of the whole issue, when everybody now don dey happy for May Edochie, say God really dey her side, and for the fact that she want this marriage to actually work out, because if not, we believe say she for don cut off Edochie comot for her name for all social media platform, and she for don officially come out, come make video regarding this her marriage. The last time wey May Edochie grant that video, when she talk about depression, she still talk am say God will fix it. It's just a matter of time. So we believe say the woman know all the sacrifice she made for this man. And guys, that was why she has been praying for this marriage to actually work out. And guys, guess what? Everybody on Yul Edochie verified Instagram page was just dropping congratulatory message. Immediately, Yul Edochie posted this picture and he captioned, "I've returned back home." My people, this na good news. Like I said, peace at last. Their home is restored. What God cannot do does not exist. Yul Edochie wrote, "I had a beautiful day and got back safe and sound, and grateful to God. Hope you all did too. Best wishes to you all." We all know say when Yul Edochie arrived airport, when he put for im Instagram or Facebook page, when he come dey happy say people dey say Odogwu addicted. Una know a lot of people talk say that airport be like Enugu airport. And guys, I believe say you all know that Judy Austin lives and based in Enugu. But we no see any video or pictures whatsoever from Yul Edochie and Judy Austin, apart from when Yul Edochie took his son Star DK, when he come dey have fun with am for inside car. Though Judy Austin was not even seen on that video. A lot of people come dey ask, is it that something actually is going on between Judy Austin and Yul Edochie that we, the online in-laws and fans, are not aware of? Unlike Judy Austin, wey we all know say any slight opportunity wey she go take make video with Yul just to pepper haters. Guys, trust me, Judy Austin for actually make a video of Yul Edochie while he visited Enugu. But according to some of his colleagues, say na movie, like una know now, na movie location na im Yul Edochie come because he have a new project. And guys, Yul actually has returned back home. A lot of people were praying for him and his first wife, May, that God will restore this home perfectly. Because for Yul Edochie to say, "And I got home safe and sound," People come still dey ask am, "Now you are back to your senses." A lot of people for the comment section really still criticize Yul Edochie. According to this commenter, whether you follow her back on her Instagram page or not, e no concern us. All I want to say is that only a wrong-thinking woman will totally accept a man back, a man like you, who went out of the house to a very strange woman and painted her black, impregnated the woman, and as if that wasn't enough, married her secretly and announced it on social media for the whole world to hear and see and own up to his fucked up with full chest. Even still, followed the strange woman to taunt her and depress her on daily basis. May Edochie is not a fool. Yul, no be gold you carry for your center of leg o. She's just even there for the children's sake. But for love, no. Follow Judy dey go. Let her carry you to where you no know. If you are lucky enough, one Oyora man go collect her from you, and then the doings go continue. A lot of people sef no even happy for all this rumor wey we dey hear say Yul Edochie don return back home, like e no dey go see Judy Austin again. They are just co-parenting, and that is what is actually happening, guys. Trust me, a lot is going on. And this one, when e be say e come re-follow May again just few weeks ago, when him by himself use him hand take unfollow her. So una see am say, really, like, he's becoming his father's son, Pete Edochie's son, wey we all fair know. Like, a lot of prayers don dey work on Yul Edochie head. And guys, trust me, I'm so happy. No marriage is perfect. We all know say Yul Edochie made wrong. Like, guys, he do this woman shege. But at the same time, because of the children involved, make the sleeping dog lie. Make May Edochie accept her husband with so much apology. And guys, e go promise say im go change. I mean Yul Edochie. So that this woman, her home and peace of mind will be restored. And that, guys, e go even put Judy Austin to shame. To know say for this life, don't dare a praying woman. And no be all women you go fit snatch their husband. That is the purpose of everybody praying for Yul and May to reconcile, to make peace back again the way it was. My people, Yul finally return back home peacefully, as we all don see am. No be now the matter start. E don dey give some hints for a very long time now say he has gone back to his first wife. Una see that video when he first make with his son, the same building. Na im May, the same day, still made video. And guys, even when he went to Enugu recently, e no bold post Judy Austin or make both of them come even dey video. If not, guys, we for see am for social media. Trust me, Judy Austin for expose am say both of them were in their apartment. Una see when he carry Star DK for car, when everybody dey ask say ever since he got married to Judy Austin, most of his videos is inside the car. Una see am say, guys, like, water don pass garri for Judy Austin and Yul Edochie marriage. I just say make I break the news to una because no smoke without fire, and in every rumor there must be element of truth. As far say blogs don dey carry am say Yul Edochie and his first wife have finally made peace. He don follow her back on her Instagram page. And guys, a lot of things is really happening because Pete Edochie and his wife, I mean the mother of Yul, actually intervened when they don see all the social media insults when their son, Yul Edochie, don dey receive because of Judy Austin. People drop comments say peace is gradually coming back. Welcome home, brother. Leave that homebreaker, Judy Austin. Take your child from her and let her go back to the street where she belong. And please try to reconcile with your wife and children. So, guys, una see am say peace indeed is gradually coming, and dey pray make God continue to dey guide Yul Edochie to give him the wisdom how to handle this situation. So, my people, make una drop una comment how una dey see the latest development on Yul Edochie and May marriage. And guys, we are so happy for it. Yes, so this na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates, you will get notified and be the first to watch. They say Adigo committed, no dey committed again o, because last last, the prodigal son don return back home. Congratulations to you, Yul Edochie. At least the yoke has been broken. Thanks, guys.